dim ond i estyn croeso cynnes i chi gyd bore yma, a diolch yn fawr am fynychu ac am eich amser hefyd i gyfrannu at y trafodaethau bore yma, a rhai ohonoch chi wedi bod yn cyfrannu at y jambod oedd wedi cael ei rannu o flaen llaw hefyd. Felly, Lowri Jones ydw i, dwi'n gweithio i Ieuenctid sydd Caerffili, ond hefyd yn gadeirydd ar grŵp cyfranogiad gweithredu y Gymraeg ar ran bwrdd gweithredu strategaeth gwaith Ieuenctid, a na i sôn ychydig am y cyd-destun yna mewn munud. Felly, mae'n hyfryd i weld cymaint ohonoch chi yma bore yma, a mae hwn yn yr ail webinar mewn cyfres o webinarau dros y misoedd nesaf. Fydd yn cynnig cyfleoedd i'r sector ac i fudiadau tu hwnt i'r sector i gymryd rhan mewn nifer o drafodaethau ynghylch gwaith Ieuenctid. Fydd nifer ohonoch chi yn ymwybodol o gyd-destun y gwaith yma, a fyddwn ni'n clywed ychydig fwy am hynny yn y man. Hefyd y cyd-destun o safbwynt y strategaeth Llywodraeth Cymru Cymraeg 2050 gan Iestyn Wyn, a wedyn byddwn ni'n croesawu unigolion gan 3 fudiad fydden rhannu arfer da a rhai o'i prosiectau mwy llwyddiannus nhw, cyn i ni wedyn cael cyfle i drafod mewn grwpiau llai rhai o agweddau y gwaith yma, a hefyd i adnabod yn benodol y cyfleoedd sydd gyda ni i weithio ar y cyd ac yn llunio'n fwy strategol mwyn cynyddu gwasanaethau gwaith Ieuenctid trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly dyna fydd ein ffocws ni heddi, ac o ran y grwpiau trafod yna, fyddwn ni yn rhannu fewn i ryw 6 grŵp wedi ni glywed am y prosiectau amrywiol hynny. Fe fydd 2 o'r grwpiau hynny yn gweithredu trwy gyfrwng Gymraeg a'r gweddill wedyn trwy gyfrwng y Saesneg. Os ych chi'n teimlo yn gryf bod chi moyn cyfrannu yn Gymraeg yn unig, plis rowch hynny yn y chat. Dyn ni dal yn gallu symud unigolion o gwmpas, a fyddwn ni wedyn yn gallu sicrhau bod chi mewn grŵp lle fe fyddwch chi yn gallu cyfathrebu a cymryd rhan trwy gyfrwng Gymraeg. Dim ond un cyfieithydd sydd gyda ni, felly mae'n anodd wedyn gwneud yn siŵr bod hynny'n bosib ar draws y grwpiau. Felly plis rowch hwnna yn y chat fel bod ni'n gallu cefnogi hynny wedyn. Felly, fel o'n i'n sôn, mae hwn yn ail webinar mewn cyfres o webinarau dan ofal y bwrdd gweithredu strategaeth gwaith Ieuenctid, ac heddi grŵp gweithredu y Gymraeg sy'n gyfrifol am y trafodaethau. Bydd nifer ohonoch chi wedi cymryd rhan falle yn y webinar cyntaf, a hefyd yn aelodau'r grwpiau hynny, y grwpiau cyfranogiad neu'r IPGs mae nifer ohono ni'n cyfeirio atyn nhw. Felly fi sy'n cadeirio'r grŵp yna, a dwi jyst yn awyddus falle roi chydig o gefndir yn gyflym o ran gwaith y grŵp yna, ble ni wedi cyrraedd, a mae heddi yn gyfle pwysig iawn i chi i gyfrannu at y gwaith yna, a fyddwn ni yn sicr yn dod yn ôl atoch chi ac yn croesawu cyfleoedd i chi gyfrannu at ein gwaith ni fel grŵp dros y flwyddyn nesaf. Felly, os symudwn ni at y sleid nesaf, fydd nifer ohonoch chi yn gyfarwydd a gwaith rhai o'r grwpiau hynny. Rhai o'r aelodau yma heddi yn hwyluso grwpiau trafod, a diolch i chi am eich cymorth heddi. Felly, os ewn ni nôl falle i adroddiad mae'n bryd cyflawni yn Medi 2021 ac yna sefydlu'r bwrdd gweithredu yn Medi 2022, yn dilyn hynny sefydlwyd y grwpiau cyfranogiad hynny i ymateb i'r adroddiad hynny ac i ffocysu ar yr 14 argymhelliad oedd yn rhan o'r adroddiad. Yn benodol, mae'r grŵp sy'n ffocysu ar y Gymraeg wedi bod yn ffocysu ar argymhelliad 12 ac yn ymateb i'r argymhelliad dylai Llywodraeth Cymru gynyddu'r gwasanaethau Ieuenctid trwy gyfrwng Gymraeg. Ond beth hoffwn i bwysleisio hefyd bod ein gwaith ni yn cysylltu gyda'r argymhellion i gyd, a'n gweledigaeth ni fel grŵp yw sicrhau bod y Gymraeg a gwaith Ieuenctid cyfrwng Cymraeg yn rhywbeth sy'n flaenoriaeth i'r argymhellion a'r grwpiau cyfranogi i gyd. Felly, fe fyddwn ni yn cefnogi gwaith y grwpiau hynny ac yn cyfrannu at amrywiaeth o ddarnau waith mwyn sicrhau bod y Gymraeg a gwaith Ieuenctid cyfrwng Cymraeg
yn cael y sylw teilwng hynny. Felly mae yna ddwy ran i'r argymhelliad yna'r argymhelliad rhif 12. Felly os edrychwn ni ar y sleid nesaf, o'n i jyst eisiau treulio jyst ychydig o eiliadau yn edrych ar yr ail rhan yna a roi ychydig o ddiweddariad i chi. A mae'r gwaith yma yn ystyried yr ail ran yna sydd dylai Llywodraeth Cymru hefyd sicrhau mae un o flaenoriaethau allweddol y Corff Cenedlaethol fydd hyrwyddo gwasanaethau gwaith ieuenctid trwy gyfrwng Gymraeg. Ac i roi diweddariad sydyn i chi ar yr elfen yna ar gwaith, mae yna gwaith sgopio ar Gorff Cenedlaethol ar y Gwaith, a'r bwrdd cyfan, a'r grwpiau cyfranogi i gyd yn cyfrannu at y trafodaethau hynny, a fe fydd cyfleoedd yn amlwg i'r sector yn ehangach i gyfrannu at y trafodaethau yna. Bydd weinidog wedyn yn sôn mewn datganiad nôl y mis Rhagfyr am yr angen i edrych yn ofalus ar ôl corff o'r fath ac i ystyried pa swyddogaethau cyllid a phwerau gallai fod angen ar corff o'r fath. Byddai rôl unrhyw gorff hefyd o ran cefnogi a datblygu darpariaeth cyfrwng Cymraeg yn rhan bwysig o'r gwaith sgopio hynny. Felly fel grŵp fyddwn ni yn cyfrannu at hynny, ond yn gofyn i unrhyw drafodaethau wedyn i ystyried darpariaeth cyfrwng Cymraeg fel rhan o'r gwaith yna. A fel rhan o heddi, ond hefyd wrth i drafodaethau parhau, byddwn ni'n falch o glywed eich barn chi fel rhanddeiliad ar y gwaith yma. Felly, ffocysu hefyd ar y gwaith mae'r grŵp wedi bod yn ystyried yn ehangach. Os ewn ni'r sleid nesaf, dyma falle crynodeb byr iawn o ein gwaith a'n blaenoriaethau mwyaf diweddar a fydd y gwaith yma'n parhau ac yn ehangu hefyd. Felly mae'r grŵp wedi bod yn mapio a dadansoddi data sydd eisoes gyda ni o safbwynt darpariaeth cyfrwng Cymraeg a'r bobl ifanc sy'n manteisio ar y cyfleoedd hynny. Dyn ni hefyd wedi bod yn adeiladu tystiolaeth ynglyn â'r darpariaeth cyfrwng Cymraeg. Ni'n gwybod sydd ar gael yn bresennol ar draws Cymru ac yn ystyried yr holl cyrff sy'n ymwneud â'r gwaith yna. A hefyd, fel o'n i'n sôn reit ar y dechrau, yn cydweithio gyda ffrydiau gwaith yr holl grwpiau wedyn mwyn sicrhau bod darpariaeth cyfrwng Cymraeg yn rhan o'i trafodaethau ac yn rhan o'i gwaith nhw hefyd. Felly dyna cyd-destun sydyn iawn o gwaith grŵp cyfranogwyr gweithredu sy'n ffocysu ar y Gymraeg a'r argymhelliad 12 yna. A hoffwn ni nawr i trosglwyddo i Estyn Wyn o Lywodraeth Cymru, sef pennaeth cynllunio ieithyddol is-adran Cymraeg 2050, i sôn ychydig am y cyswllt rhwng ein gwaith ni yn y sector ieuenctid a strategaeth Llywodraeth Cymru 2050. Diolch, Estyn. Diolch o galon, Lowri, ac hefyd diolch o galon i bawb sydd ar yr alwad am wneud yr amser i ddod i'r Gweminar yma, gan gynnwys y grŵp yn brodol am ofyn i ni gyflwyno. Dwi'n meddwl bod yna rôl, mae yna potensial aruthrol o'r rhan y gwaith yma, o'r rhan sut ydyn ni'n ylunio cyfeiriad Llywodraeth Cymru yn cyd-destun yn gwaith ieuenctid ni ac ymgysylltu efo bobl ifanc hefo wedyn yn y strategaeth Cymraeg 2050 ni. Efallai fydd rhain chi ar yr alwad yn newydd i y drafodaeth o'r rhan Cymraeg 2050. Rheini eraill ohonych chi dwi'n gweld ar yr alwad yn rhai o'n paneriaid strategol ni o'r rhan Cymraeg 2050. Felly dwi yn mynd i mynd ni nôl i'r cychwyn fel petai, jyst yn mwyn atgoffa ni gyd o'r rhan y daith a cynnwys y strategaeth. Felly, yn symud at y ddogfen, da chi'n gweld ar y sgrin yn fan hyn, roedd Cymraeg 2050 yn strategaeth iaith. Mae gan y Llywodraeth Cymru ddyletswydd i greu strategaeth o'r fath. Yn ôl yn 2017, fel answyd y strategaeth yn nodi 2 brif targed os liciwch chi, sy'n symud ymlaen i'r sleid nesaf. Yn y strategaeth, yr amcanion ni yn y bôn ydy cynyddu y nifer o siaradwyr Cymraeg i filiwn erbyn 2050 drwy defnyddio dulliau caffael iaith, sicrhau bod yna gyfleoedd i ddefnyddio'r iaith a bod ni'n cryfhau'r isadeiledd sydd o gwmpas y Gymraeg. Felly isadeiledd yn golygu sut mae'r Gymraeg, er enghraifft, yn cael ei gwasanaethau Cymraeg sydd ar gael i bobl, technoleg, hawliau ac yn y blaen.
Felly, yn symud ymlaen i'r sleid nesaf, o rhan y weledigaeth, a mae hwn yn amlwg yn lefel uchel, ond yn clymu mewn i y ddeddf cenedlaethau'r dyfodol o rhan sicrhau bod ni'n edrych yn bellach na chydig o flynyddoedd ac yn edrych at cenedlaethau'r dyfodol. A mae'r weledigaeth yn glir yn y strategaeth o rhan sicrhau bod y Gymraeg yn ffynnu a bod gan siaradwyr Cymraeg cyfleoedd i defnyddio y Gymraeg ym mhob agwedd o fywyd. Felly, ein bod ni'n siarad lot am miliwn o siaradwyr ac cynyddu nifer o siaradwyr yn bwysicach neu i'r rhai, ond yn amlwg, yr un mor bwysig i eraill ydy sicrhau bod na gyfleoedd i bobl ddefnyddio'r Gymraeg. A yr frawddeg ola sydd, wel, y ddau ola yn fanno ar y sgrin sy'n yn bwysig hefyd ydy bod pawb yn teimlo perchnogaeth dros yr iaith, dim ots be a lle maen nhw arni o rhan eu siwrna nhw hefo boed o'n dysgu Gymraeg neu o rhan yr ymdeimlad o Gymreigtod. Felly, o rhan hynny, dwi'n meddwl bod gan eich gwasanaethau chi a'r sector ieuenctid yn ei gyfanrwydd rôl i chwarae yn hynny. O rhan y sleid nesaf, felly, yr her o rhan yr nifer o siaradwyr sydd gennym ni, mae'r graff ar y sgrin yn dangos data cyfrifiad yn ôl o 1921 hyd at 2021, so mae'r data diweddar allan. A wedyn mae'r llinell yn yr oren yn dangos lle da ni yn dymuno ei gyrraedd. Yn amlwg, da ni wedi gwynebu heriau ar hyd y ffordd yn enwedig yn y blynyddoedd diwethaf ganlyniad i Covid, ond mae gennym ni cynlluniau ar y gweill ar gyfer cyrraedd y targed hynny, a na i sôn ychydig amdan rheini yn y man. Felly, symud ymlaen, o rhan y targedau ni'n sôn, un o'r targedau ydy cynyddu y nifer o siaradwyr i filiwn, a wedyn y targed nesaf ar y sleid nesaf ydy, wnewch chi siarad, ych chi glywed lot o bobl yn sôn am cynyddu defnydd o'r Gymraeg a dyblu'r defnydd. Ond beth da ni'n olygu hefo hynny, a sydd yn glir yn y strategaeth, ydy bod ni'n cynyddu canran y boblogaeth sy'n siarad Cymraeg bob dydd ac sy'n gallu siarad mwy na chydig o eiriau o Gymraeg. So cynyddu'r canran hynny o 10% yn 2013-15 i 20% erbyn 2050. O rhan yr seilwaith tu ôl i'r strategaeth, da ni wedi gosod yn gwaith ni mewn i 3 thema penodol. Felly, cynyddu nifer y siaradwyr, fel o'n i'n sôn yn gynharach, cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg, a wedyn creu amodau ffafriol o rhan seilwaith a chyd-destun. A fysa ni'n dadlau bod gan gwaith Ieuenctid rôl allweddol i chwarae ym mhob rhan o'r thema yna. Felly, os ydych chi yn ddarparwr sydd yn darparu gwasanaethau drwy gyfrwng y Gymraeg, neu bod chi yn ddarparwr sydd yn ystyried, neu yn ymdrin neu'n ymgysylltu â bobl ifanc sydd ddim hefo sgiliau Cymraeg, mae gennych chi dal rôl i chwarae o rhan sicrhau bod gennym nhw ymdeimlad o berthyn tuag at yr iaith, a bod yr iaith yn rhywbeth i ymfalchio ynddyn nhw. Oherwydd yn y bôn, pobl ifanc rwan fydd rhieni y dyfodol fydd yn gwneud penderfyniadau o rhan addysg cyfrwng Cymraeg ac ati, a fyddawn ni at addysg yn y man. Ond mae'r ymdeimlad o perthyn yn holl bwysig yng nghyd-destun y drafodaeth o gwmpas Cymraeg i C50, a mae'r gweinidog y Gymraeg ac addysg yn benderfynol o sicrhau bod pawb yn teimlo bod y Gymraeg yn perthyn iddyn nhw. Yn symud ymlaen o ddiwrth y themau felly, ac at y sleid nesaf, chydig o waith sydd gennym ni ar y gweill mwyn gwireddu yr weledigaeth, a mae rhai o'r bethau yma yn benodol yn ymwneud â bobl ifanc ac felly yn berthnasol i'ch meysydd chi. A wedyn pethau eraill sydd gennym ni ar y gweill yn ehangach na hynny hefyd. Ond o'r rhan
y tri peth sydd ar y sleid efo'r hyn, ond i'n awyddus i sôn ychydig yn fwy amdanyn nhw ydy bod yna gwaith ar y gweill yn fewnol mwyn sicrhau bod ni yn alunio Cymraeg 50 hefo y strategaeth gwaith Ieuenctid. Mae hwn yn brawf o hynny o rhan y ffordd da ni'n wedi dod at ein gilydd heddiw. Mae swyddogion y criw ymgysylltu a Ieuenctid a ni'n cyfarfod yn aml mwyn trafod a gweld sut allan ni weithio yn strategol yn y cyd-destun yma. Tu hwnt i hynny wedyn, dwi yn awyddus i glywed gan y sector ei hun o rhan be ydy'r heriau a sut ydym ni'n symud ymlaen yn y cyd-destun yna. Oherwydd yn bersonol, fyswn ni'n hoffi gweld bod y sector yn ei gyfanrwydd yn perchnogi yr argymhellion neu'r argymhelliad sydd wedi cael ei gyflwyno o rhan cynyddu gwasanaethau cyfrwng Cymraeg. Ond efo hynny, yn amlwg mae yna heriau. O ran caffael iaith, o ran sicrhau bod y sgiliau ar gael, bod yr awydd gen bobl ifanc hefyd, o rhan i dderbyn y gwasanaethau hynny, yn rhywbeth mae'n rhaid i ni ystyried. Sydd yn arwain i at yr ail pwynt ar sleid efo'r hyn o rhan bil addysg y Gymraeg. Fe rhai ohonych chi'n ymwybodol bod ni wedi siarad fel Llywodraeth am creu deddfwriaeth yn y cyd-destun addysg y Gymraeg. Yn gweledigaeth ni ar gyfer y bil ydy bod ni'n cynyddu darpariaeth Gymraeg oddi fewn pob cyd-destun addysg dadudol yma yng Nghymru. A mi fydd y ddeddfwriaeth neu'r bil yma yn cael ei gyflwyno i'r Senedd maes o law yn y flwyddyn seneddol presennol. Felly, gwliwch datblygiadau yn fanno, oherwydd un o'r pethau yng nghyd-destun y gweithlu fydd yn dod neu sgil effaith o ganlyniad i'r ddeddfwriaeth yma ydy y fyddwn ni yn cyflwyno polisïau newydd fydd yn neud hi'n haws gobeithio i asesu sgiliau Cymraeg bobl. Fydd wedyn o ganlyniad yn gwneud hi'n haws i ni fod yn creu cynlluniau pwrpasol oddi fewn i misydd gwahanol fel y sector gwasanaeth Ieuenctid, y sector addysg, iechyd ac ati, o rhan sut ydyn ni'n cynllunio o rhan y gweithlu yng nghyd-destun y Gymraeg. A wedyn yr gwaith... Dwi'n meddwl bod rhywun heb miwtio, ond na ni. Wedyn y pwynt ola wedyn ar yr sleid yn fan hyn o rhan y gwaith y grŵp cyfranogiad gweithredu y Gymraeg, sy'n arwain ni at yr argymhelliad yn y sleid ola, os na ni symud ymlaen. Felly mae Lowry Jones wedi sôn ychydig am yr argymhelliad yma'n barod o'r rhan bod ni yn cynyddu nifer y gwasanaethau gwaith Ieuenctid sydd ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg, ond fyswn ni hefyd yn herio ni fel rhanddeiliad yn hyn oll, o'r rhan be arall allwn ni wneud tu hwnt i hyn, o'r rhan pethau fwy meddal o'n i sôn yn gynharach, o'r rhan sicrhau bod bobl ifanc yn gweld y Gymraeg fel ased, fel rhywbeth maen nhw yn berthyn iddo fo, ac eisiau fod yn rhan o y diwylliant sydd ynghlwm ar Gymraeg wedyn. A mae hwnna'n rhywbeth fi'n meddwl allan ni gyd gyfrannu at dim ond lle yda ni o'r rhan yn siwrna ni fel sefydliadau neu fel unigolion o'r rhan y Gymraeg. Efo hynny o eiriau, felly dwi'n mynd i ddod â'r cyflwyniad o'n ochr i ben, a dwi'n ymddiheuro Lowry, dwi'n siŵr mod i dros amser. Ond os oes gan unrhyw un gwestiynau neu eisiau dod mewn cyswllt yn unigrychol hefo ni yn yr is-adran, dechrau cysylltwch ar bob cyfri neu rhannu yn e-bost ni yn y chat mewn eiliad. Diolch yn fawr, Iestyn, a mae hwnna yn rhoi cyd-destun defnyddiol iawn i ni, cyd-destun ehangach i ni gyd o safbwynt ein gwaith, a nifer ohonyn ni'n ymwneud â meysydd eraill ac yn gweld falle sut mae'r sectorau gwahanol yna'n cysylltu o fewn strategaeth 2050. Felly diolch yn fawr, Iestyn. Os symudwn ni ymlaen nawr i'r enghreifftiadfer da sydd gyda ni ac i 3 brosiect arbennig gan 3 sefydliad.
llongyfarchiadau, 3 ohonyn nhw am gyrraedd y brig yn y gwobrau diweddar, oedd e'n hyfryd i weld enghreifftiau gan y 3 sefydliad ar y noson hynny. Ond dyn ni am ddechrau gyda gista, ac ar gyfer pob enghraifft o brosiect, fyddwn ni'n gweld ffilm byr cyn cael cyflwyniad byr wedyn gan y sefydliad yna. Felly, dyn ni'n cychwyn gyda gista. Gista ydi mudiad sy'n cefnogi pobl ifanc bregus yng Ngwynedd drwy gyfrwng y Cymraeg i fyw yn annibynnol. Mae'r bobl ifanc dyn ni'n cefnogi yma'n Gista efo problemau dwys a chymleth. Maen nhw wedi cael eu gadael i lawr dro ar ôl tro yn eu bywydau gan eu teuluoedd, gan gymdeithas, gan yr awdurdodau. Da ni yn rhoi cefnogaeth iddyn nhw datblygu sgiliau byw yn annibynnol ac i magu hyder i fyw bywydau diogel a hapus. Mae cael y support yn Gymraeg yn mor pwysig. Dyma di iaith dwi'n siarad, dyma di iaith dwi eisiau siarad, a mae'n just neis cael gwybod bod os gymryd problem dwi eisiau amdano fo yn Gymraeg. Da ni'n cefnogi pobl ifanc efo'r iaith Gymraeg drwy ein staff sydd i gyd yn dwyieithog yn ein clywriadau gwaith yn yr hosteli, so bod nhw'n gallu cyfathrebu efo ni. Da ni hefyd yn neud drwy'r gweithgareddau a prosiectau gwahanol sydd gennym ni. Felly i'r bobl ifanc, dwi'n meddwl bod ni'n gallu cynnig popeth maen nhw angen drwy'r iaith Gymraeg yn rhywbeth sydd yn special iawn iddyn nhw, achos dim lot o lefydd sy'n gallu neud yna. Dwi'n meddwl bod Gista yn unigryw iawn yn yr ffyrdd maen nhw'n cefnogi bobl ifanc efo'r gwasanaethau gwahanol sydd gennym nhw. Heb y iaith, does na'n dim byd yn deud am ei Cymraeg fysa pobl yn gallu gael yn ei Saesneg yn ei bath. So i fi, mae jyst sort of yn helpu fi teimlo fel dwi actually bodoli yn y gwlad yma, dwi yn rhan o'r gwlad yma. Gwych. Os allai wahodd Lindsay Thomas a Elizabeth George o Gista nawr i gyflwyno ychydig bach mwy o wybodaeth. Bore da pawb, Lindsay Thomas dwi'n bennaeth gwasanaethau yn Gista, a dwi'n mynd i roed chydig bach o gefndir i chi am ein gwaith. Be ydy Gista? Gafodd Gista i sefydlu'n 1985 i ymateb i digartrefedd yn yr ardal, ac mi oedd o'n acronym o wreiddiol yn sefyll am grŵp Ieuenctid sengl digartref Arfon, ond erbyn heddiw, da ni yn darparu gwasanaeth yn bellach nag Arfon, felly ddim yn defnyddio'r acronym yma. Da ni'n darparu gwasanaethau yng Ngogledd Cymru bobl ifanc, ac ar hyn o bryd efo tua 62 o staff. Mae'r wasanaeth yn gwbl dwyieithog, a mae gennym ni hybiau i bobl ifanc a swyddfeydd ar draws Gwynedd. Mae o'n her mewn ardal wledig, a mae'n anodd iawn i darparu gwasanaeth ar draws Gwynedd sydd yn sir wledig iawn ac yn daeaddurol yn 70 milltir o un ochr i llall. Felly mae hwnna'n gallu bod yn anodd iawn i gadw cysondeb. Sleid nesaf, please. Nod ac amcanion Gista, na'i'n darllen hein i chi gyd, ond be da ni'n gynnig ydy llety gwasanaethau cefnogol, gweithgareddau creadigol, gweithgareddau therapiwtig, cyngor y gwybodaeth, hyfforddiant, gwirfoddoli a chyflogaeth. A unrhyw beth i rili helpu hyder a gwydnwch bobl ifanc i nhw cael byw bywydau hapus. Nesa, please. Fel da chi'n gweld, mae'na restr mawr o brosiectau Gista ar y sgrin. Mae holl brosiectau yma sydd ar y sleid yma'n brosiectau mae Gista yn rhedeg ar hyn o bryd. Maen nhw gyd efo amserlenni ac cyllidwyr gwahanol, felly mae'n anodd iawn i gynnal a i gadw cysondeb. Mae'n anodd iawn hefyd yn gyffredinol ar hyn o bryd i redeg elusen, fel mae pawb yn gwybod bod cyfloga yn cynyddu, biliau ynni, costau canolog wedi cynyddu yn sylweddol. Ond dim bob grant sydd bod tro yn cynyddu, felly mae'n anodd iawn i gynnal hyn i gyd. Felly dwi am drio rhoi trosolwg rili sydyn i chi o'r brosiectau sydd ar y sgrin yma, a mae bob prosiect yn gweithredu trwy cyfrwng y Gymraeg hefyd. Felly cymar tai di'r brosiect gyntaf, hwn di prif brosiect Gista. Mae hwn yn darparu llety a chefnogaeth i fyw yn annibynnol i bobl ifanc digartra. Mae yna 33 o wlâu yn amrywio o hosteli, fflatiau, tai rhannu a tai teulu. A fel allwch chi ddychmygu, mae rhai o'r pobl ifanc yn profi sawl rhwystr a mae gennym nhw amryw anghenion, felly mae'r gefnogaeth yn amrywio bob dydd. O fewn hynny wedyn mae gennym ni tai teulu fel o'n i'n sôn, a mae hwnna'n cynnig cyfleon amrywiol i rieni ifanc a'i plant. Yna mae gennym ni Academi Cyfleon. Mae hwn yn brosiect sy'n helpu pobl ifanc sydd bellach i ffwrdd o'r farchnad lafur i gamu yn nes at gyflogaeth, a maen nhw'n darparu
sgiliau sylfaenol, achryddiadau, hyfforddiant, cyfleoedd gwirfoddoli ac amryw o gyfleoedd i godi hyder. Da ni hefyd fel rhan o'r prosiect yma yn darparu addysg amgen, a da ni'n cydweithio efo'r adran addysg i ddarparu cefnogaeth i blant a pobl ifanc sydd ddim yn ymgysylltu efo addysg traddodiadol. Da ni hefyd wedyn yn cefnogi pobl ifanc LHDTQ+, drwy darparu gofodau saff ymysg ein clwbiau Ieuenctid. Da ni'n darparu cefnogaeth i un a hefyd hyfforddiant a sesiynau codi ymwybyddiaeth mewn ysgolion a hefyd i fediadau ar draws Cymru. Yna mae gennym ni brosiect iechyd meddwl o lle, sef Fedra i Eican. Y syniad y prosiect yma ydy lleddfu pwysau ar gwasanaeth iechyd byti cydwalydr, a da ni wedi gweld cynnydd a galw mawr ar y prosiect yma yn y blynyddoedd dwytha. Mae gennym ni gista greadigol, so mae gista'n creu'n gryf mewn darparu cyfleoedd creadigol fel dull therapiwtig i weithio efo pobl ifanc sydd wedi profi trauma. Mae'r prosiect yma yn rhoi cyfleoedd blasu amrywiol o gerddoriaeth i theatr, i gwaith celf, a da ni'n cydweithio efo'r maes celfyddydau i darparu cyfleoedd i bobl, eich bysa ddim yn cael mynediad fel arall. Yna mae gennym ni brosiect Caffi Creu. Mae hwn yn brosiect sy'n ceisio codi ymwybyddiaeth o newid hinsawdd a materion amgylcheddol i bobl ifanc drwy addysg a gweithgareddau. Prosiect Croeso, sydd yn brosiect ar y cyd efo gwasanaethau cymdeithasol i letua ceisiwr lloches a i cefnogi setlo yn y gymuned. Da ni hefyd yn cefnogi pobl ifanc sydd wedi profi gofal. Fel da ni gyd yn gwybod, mae gadael gofal yn cyfnod anodd iawn i fywyd person ifanc, a dyma pam da ni'n darparu gwasanaeth cynghorydd personol yn unol ar deddf gwasanaethau cymdeithasol y llesiant 2014. Mae gennym ni brosiect cyffrous iawn ar y gweill ar hyn o bryd i ddatblygu hwb pobl ifanc yng Nghaernarfon. Mae'r hwb yma yn cynnwys 4 fflat i bobl ifanc digartre, caffi hyfforddiant, hwb aml asiantaethol a swyddfeydd gista. Felly mae hwn yn golygu bod ni'n gallu sicrhau bod bob dim o dan yr un to i hwyluso taith y person ifanc. Yn ôl ar y rhestr yma, mae llais pobl ifanc a mae hwn yn ôl strategol gista, felly'n hynod bwysig bod llais pobl ifanc yn cael ei plethu yn ein gwaith. Un esiampl o brosiect presennol ydy prosiect VR, Virtual Reality. So ar y funud mae pobl ifanc yn arwain ar greu rhaglen i ddangos stori person ifanc sydd yn symud mewn i hostel digartrefedd ni trwy'r cyfrwng Cymraeg, fel bod rhywun yn teimlo'n gyffyrddus yn dod ato ni. Felly, dwi'n gwybod, sori, mae hwnna'n trosolwg sydyn iawn o beth da ni'n neud, ond mae'r holl brosiectau yma yn gweithio yn unol â model therapiwtig ista, sef model fi, a mae hwn yn dilyn egwyddorion PAI, sef Psychologically Informed Environments, ond mae'r model yma hefyd yn plethu ac yn dilyn amryw o fframweithiau gwahanol, 5 pilar gwaith Ieuenctid, y fframwaith iechyd meddwl nyth, y cwricwlwm Gymraeg a llawer mwy. Felly, fel ydych chi'n gweld, lot fawr o brosiectau, a da ni yn awyddus i ehangu a i gydweithio mwy efo gwasanaethau statudol fel gwasanaethau Ieuenctid, cymdeithasol, addysg i ymateb anghenion yn yr ardal. Mae bob prosiect ni yn dilyn blaenoriaethau gista sydd yn rhan o strategaeth, felly amgylchedd, cydraddoldeb, amrywiaeth a cynwysiant, cynaladwyedd, llesiant staff a hefyd y iaith Gymraeg, a dyma pam da ni yma heddiw. Felly dwi'n basio chi i Liz sy'n mynd i sôn chydig bach mwy o be mae gista wneud efo'r iaith Gymraeg. Diolch. Bore da, Elizabeth George, pennaeth busnes gista dwi. Da chi'n gweld yn cynnig Cymraeg o'ch blaen chi'n fanna. Na i ddim fynd drwyddo fo, os da chi'n mynd i'r sleid nesa hefyd, mae o'n dangos yn y Saesneg, ond mae'r cynnig Cymraeg yn dangos yn ymrwymiad llwyr ni fod yn gwmni gwbl ddwyieithog ac ymarfer yr egwyddor o gydraddoldeb ieithyddol wrth redag y cwmni a darparu gwasanaeth i bobl ifanc. Os sawn ni'r sleid nesaf, gwelwch yn dda, mae hwn yn dangos, siarad chydig bach am sut da ni'n gweithredu hynny yn ymarferol. Da ni'n sicrhau bod bob aelod staff yn gallu cyfathrebu'n rhugl yn y Gymraeg a'r Saesneg. Da ni'n datblygu cynllun iaith Cymraeg efo pob aelod staff i adnabod eu lefel iaith a sicrhau bod nhw'n cael yr gefnogaeth maen nhw angen, boed hynny i ddysgu ymhellach neu gloywi iaith neu beth bynnag maen nhw angen. Efo holiadur iaith allan i staff dechrau'r flwyddyn yma, roedd 100% o staff yn cytuno'n gryf bod na ddigon o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith.
Mae cynnig cefnogaeth i bobl ifanc bregus yn y Gymraeg a'r Saesneg yn ofnadwy o bwysig i ni yma'n Gista. Da ni'n cefnogi pobl ifanc bregus efo problemau dwys a chymhleth iawn, a mae cyfathrebu mewn iaith sydd ddim yn iaith gyntaf i chi mae'n ychwanegu haen arall o straen a phrydar ar ben sefyllfa sydd yn anodd iawn yn barod. Eleni, da ni falch iawn o fod wedi medru penodi cydlynydd iaith Gymraeg. Diolch i gronfa, i gefnogaeth gronfa cymunedau mentrus Arfor. Arfor, dwi'n siŵr da chi gyd yn gwybod, sy'n gweithredu ar draws y 4 sir, Môn, Gwynedd, Ceredigion a Chaerfyrddin i hybu creu cyfleoedd gwaith i bobl yn y Gymraeg yn eu cymunedau. So mae ddim cydlynydd iaith Gymraeg yn cydweithio'n agos efo staff a phobl ifanc, a mae hynny'n rhan pwysig iawn o gyfranogiad ni i weledigaeth Cymraeg 2050 Llywodraeth Cymru. Da ni'n derbyn cefnogaeth cyson gan Swyddfa Comisiynydd y Gymraeg, a mae cynllun iaith Gymraeg ni yn y broses o cael ei adolygu a diweddaru efo'u cefnogaeth nhw ar hyn o bryd. Felly, da chi'n gweld, mae yna eisoes lawer iawn o ymarfer da yn y Gymraeg yn ni yma yn Gista, ond ac wrth gwrs mae bod yn elusen sydd wedi sefydlu yng Ngwynedd yn helpu efo hynny. Ond serch hynny, dydy o ddim heb i heriau. Mae angen adnoddau ychwanegol i ddyblygu dogfennaeth a cyfieithiau yn y blaen. Fel mae pob elusen yn gwybod, oes na byth digon o arian i wneud y gwaith sydd ei angen, felly mae hynny'n gallu bod yn heriol. Mae recriwtio'n gallu bod yn heriol pan da ni'n rhoi bod y Gymraeg yn hanfodol ar gyfer y swydd. Yn enwedig os da ni'n chwilio am sgiliau arbenigol arall hefyd yn maes diogelu, gofal, cyllid enghraifft. Ac ymlaen o hynny hefyd mae hyfforddiant, di'r ystod o hyfforddiant arbenigol mae staff ni efallai angen dim bob amser ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae comisiynu hyfforddiant yn hunan yn gallu bod yn gostus yn rhywbeth da ni ddim bob amser yn gallu hyfforddio. Ac yn olaf, her cyfredol iawn ydy'r diwylliant sydd ohoni yn arbennig, da ni'n gweld efo'r cyfryngau cymdeithasol a'r tueddiad hyd yn oed i Gymru Cymraeg troi at y Saesneg ar y cyfryngau cymdeithasol efo pobl ifanc yn arbennig, da ni'n gweld hwnna'n her cyson ar hyn o bryd. Gawn ni fynd i'r sleid nesaf, os gwelwch hynna. Ond serch hynny, da ni yn Gista wedi ymrwymo i fyw a gweithredu ar egwyddor o gydraddoldeb ieithyddol, a da ni falch iawn o fod wedi cael cyrraedd y brig a chael cydnabyddiaeth hynny yn gwobrau rhagoriaeth gwaith Ieuenctid eleni am arloesedd yn y Gymraeg. Cael cydnabyddiaeth, da chi'n gweld y gwobrau da ni wedi derbyn eleni a llynydd ac yn falch iawn o gael y cydnabyddiaeth am y gwasanaethau i bobl ifanc da ni'n rhoi trwy gyfrwng y Gymraeg. A diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch yn fawr, Gista. Diolch yn benodol i Lindsay a Elizabeth am rhannu ragw yr wybodaeth i ni a llongyfarchiadau eto ar y wobr. Mae gyda ni amserlen tyn iawn bore yma, ond os hoffech chi rannu unrhyw sylwadau yn y chat, unrhyw gwestiynau, newn ni drio roi sylw iddyn nhw, neu yn sicr pasio nhw ymlaen at y sefydliad neu creu cyswllt rhyngddoch chi. Ond diolch yn fawr, mae'n wir yn ysbrydoledig i glywed yr holl waith sy'n digwydd gyda chi yn Gista. Newn ni symud ymlaen yn gyflym nawr a gofyn i Heilyn Rhys yr Mentoriaeth Caerdydd i drafod prosiect ECFT sy'n bartneriaeth rhwng
Menter Caerdydd i'r Gobaith Cymru a Cyngor Caerdydd, a fyddwn ni eto'n cychwyn gyda ffilm fer cyn i Heilyn roi'r cyflwyniad. Diolch. Mae ECFT yn cyfuniad o 3 partneriaeth, megis Urdd Gobaith Cymru, Menter Caerdydd a Gwasanaethau Ieuenctid Caerdydd. Y bwriad yw bod ni'n gweithio gyda'i gilydd i greu mwy o gyfleoedd i bobl ifanc ar draws Caerdydd. Cyfleoedd i bobl ifanc mwynhau eu hunain trwy gyfrwng Gymraeg. Oherwydd y partneriaeth unigryw sydd gyda ni gyda ECFT, yr hyn da ni'n gallu gwneud yn y gymuned yn fwy na os byddwn ni'n gweithio yn annibynnol oherwydd ni yn gallu cyrraedd mwy o bobl ifanc. Mae dod i ECFT yn siawns da i siarad Cymraeg tu fas o'r ysgol. Mae'n gwneud fi teimlo'n hapus achos teulu fi ddim yn siarad Gymraeg. Ni'n gwneud ping-pong, weithiau ni'n gwneud coginio. Dwi'n hoffi coginio lot oherwydd y bwyd yn blasus. Rhan pwysig iawn o'n gwaith ni yw sicrhau bod pobl ifanc yn cael cyfle i gyfranogi a mynegu barn ar beth i ni'n wneud. Mae pobl ifanc yn gallu dod trwyddo'n drws ni a sicrhau bod nhw'n teimlo'n ddiogel, bod na rhywun maen nhw'n gallu siarad gyda, maen nhw'n gallu cymdeithasu gyda'i ffrindiau ac yn gyffredinol teimlo fel bod nhw'n rhan o rhywbeth. A dyna beth yw bwriad ECFT, yw sicrhau bod pobl ifanc yn teimlo'n rhan o rhywbeth. Grêt. Allai ofyn i Heilyn i dewis ni trwy'r cyflwyniad nawr, please. Diolch yn fawr, Lori, a diolch am y croeso bore yma ac am y cyfle i siarad chydig bach am ECFT. Na ddim cymryd llawer iawn o'ch amser chi, mi'n sylweddoli bod yr amserlen yn dyn iawn. Felly, ECFT yn syml iawn fel gallwch chi weld o'r enw. ECEF, cod post Caerdydd gyda llaw yw ECEF, a T yw'r y ffaith bod e'n blentyn ganolog. Felly, dy gair dydd di a plentyn yn ganolog i hynny sy'n tu ôl i'r enw. Ac fel oedd Eleri yn sôn yn y clip ffilm yna, mae'n bartneriaeth rhwng 3 sefydliad i gyd, sef Gwasanaethau Ieuenctid Cyngor Caerdydd, yr Urdd a Menter Caerdydd. Ac wedi bod wrthi ers rhyw 19 mis bellach yn darparu gwaith ieuenctid dros bob rhan o'r ddinas, yn gweithio yn arbennig yn yr ysgolion Cymraeg, ond hefyd yn gweithio yn yr ysgolion ail iaith yn cefnogi nhw gyda darpariaethau Cymraeg ac yn cynnig darpariaeth y waith ieuenctid i bob un sydd yn disgybl oedran uwchradd yng Nghaerdydd. Os gallwn ni ddim ymlaen i'r sleid nesaf, just ychydig bach ar sut, ar cefndir ynglyn â sut dath y prosiect i fodolaeth i ddweud y gwir, a mae e'n mynd nôl dipyn mwy na'r 19 mis. A mae yna sawl peth wedi arwen at sefydlu'r prosiect. Yn gyntaf, fe gafodd wasanaeth Cyngor Caerdydd adolygiad estyn, ac fe gafon nhw adolygiad camolaethus iawn, ond ar yr un pryd oedd yna argymhellion penodol ynglyn â'r angen i ddarparu ac i wella'r ddarpariaeth Gymraeg. Felly mae hwnna yn gefndir i ddechrau'r drafodaeth. Yn ogystal â hynny, mae yna arolwg o'r boblogaeth yn digwydd yn reoledd hefyd, ac oedd sylwadau yn dod nôl o hynny a'r gwerthusiadau mae'r cyngor yn cynnal gyda bobl ifanc a rhieni, a mae cyfle gan y cyhoedd i ymateb ar bob math o wasanaethau mae'r cyngor yn ei redeg, ac oedd yna thema gyson yn yr ymatebion hynny yn awgrymu bod bobl ifanc yn gweld diffyg darpariaeth gwaith ieuenctid trwy gyfrwng y Gymraeg, a bod yna le i wella ar hynny. Ac yn ogystal â hynny, mae yna strategaethau cenedlaethol sydd yn arwain at hynny, fel y marcawd sansawdd gwaith ieuenctid a'r strategaeth gwaith ieuenctid Cymru. Felly mae hwnna yn rhyw fath o gefndir cyffredinol i beth nath ysgogi a sefydlu'r partneriaeth yn y lle cyntaf. Ac mewn gwirionedd, fi'n credu mae yna lot o gydnabyddiaeth i roi i bennaeth gwasanaeth ieuenctid Caerdydd ar y pryd oedd wedi adnabod y gwendid, wedi derbyn y gwendid,
ac wedi penderfynu, reit, fel i ni'n mynd i fynd ati i wella darpariaeth gwaith ieuenctid ar gyfer bobl ifanc trwy gyfrwng y Gymraeg yn Nghaerdydd, ac wedi adnabod y partneriaid efallai bydde mewn sefyllfa da i gyfrannogi ac i gyfrannu at hynny, a dyna ble ddath yr urdd a'r fenter yn rhan allweddol o'r prosiect yma. Felly, os gallwn ni fynd eto at y sleid bach nesaf, wedi adnabod yr angen a oedd gwaith bwrw ati wedyn, yr hyn wnaethpwyd yn syml iawn oedd mynd ati i fwrw i apwyntio y staff, a fe welwch chi o'r llun yma, o dîm oedd ddim yn bodoli ddim yn hir iawn yn ôl. Mae yna 12 o bobl bellach yn cyfrannu mewn rhyw ffordd neu gilydd yn rheolaidd yn gweithio yn wythnosol ac yn cyfrannu at waith ieuenctid trwy gyfrwng y Gymraeg yng Nghaerdydd. Mae rhai o'r rheina wedi eu cyflogi gan yr urdd, mae rhai wedi cyflogi gan y fenter, a mae'r mwyafrif wedi cael eu cyflogi gan Gyngor Caerdydd. Ond y peth pwysig fan hyn yw bod e'n bartneriaeth, a mae pawb yn cwrdd yn rheolaidd i gynllunio, i gynllunio darpariaeth ac i adnabod angen ac i fwrw ati gyda'r gwaith. Y dywediad Saesneg, wrth gwrs, yw bod rhywbeth more than the sum of its parts mewn ffordd, a dyna yn union beth mae'r prosiect yma wedi gyflawni. Mae'n dod â gwerth ychwanegol bod bob un sefydliad yn cyfrannu mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ac mae yna grŵp reoli ac yn y blaen wedi sefydlu ar gyfer y prosiect hefyd. Felly, wedyn, y cam nesaf oedd bwrw ati i gynllunio rhaglen waith, ac eto mae hwn yn mewn ymateb i'r holiaduron ac yn y blaen ddath nôl wrth bobl ifanc, a mae hwnna yn amrywiol iawn fel fyddech chi'n adnabod mewn unrhyw un sydd â darpariaeth o waith ieuenctid, o sefydlu fforwm ieuenctid, clybu ieuenctid, gigs, clybu amser cino ac yn y blaen. Fe welwch chi rhestr fan'na o'ch blaen chi. A mae'r rhaglen waith yna wedi yn cyfeirio pob dim ag i'r targedau hynny nawr mae'n staff ni yn gweithio ac yn ceisio cyflawni. Ond yn sicr mae e wedi adnabod bwlch, adnabod angen, a nod y prosiect yma felly yw bwrw ati i lenwi'r bwlch hynny ac i ddiogelu bod bobl ifanc Caerdydd yn cael cyfleoedd, y cyfleoedd teg, a'r cyfleoedd fe ddylai bob plentyn gael i gyrchu gwaith ieuenctid yn ei iaith ei hunain. Os gallwn ni fwrw mlaen i'r sleid bach nesaf. Sleid adborth ar data y cyfnod cyntaf sydd gyda ni fan hyn, ond mae niwd eto, dwi ddim yn mynd i ddarllen y sleid allan, gallwch chi weld o'ch blaen chi fan'na, ond y peth pwysig yw, o ran yn monitro'r cynllun, mae'r trajectory yn ddigon clir, mae yna gynnydd cyson yn digwydd, ac eto, bod ni mewn dyddiau weddol gynnar, mae impact y prosiect wedi bod yn reit sylweddol. Erbyn hyn, mae yna weithwyr ieuenctid yn y 2 ysgol uwchradd Gymraeg, bob un ohonyn nhw yn gyfrifol am glwstwr o ysgolion ail iaith hefyd. Mae yna mentoriaid ieuenctid yn cynorthwyo ac yn gweithio yn yr ysgolion hefyd, ac yn ymwneud â materion lles a iechyd meddwl a unigolion bregus, ac mae yna dîm rheoli ac arweiniol yn cefnogi'r staff hynny i gyd. Ac y gobeith, wrth gwrs, yw bod hwn yn mynd o nerth i nerth dros y cyfnod nesaf. Os gallwn ni fwrw ymlaen i'r sleid bach nesaf. Dyna ni. Ac eto, bod y prosiect mewn dyddiau cynnar, o'n i'n hynod o falch o cael yr enwebiad i fod ar y gwobrau rhagoriaeth gwaith ieuenctid wythnos diwetha a cael rhannu digwyddiad oedd yn ddathliad mewn ffordd o lot o brosiectau oedd yn cyfrannu at y iaith Cymraeg. Hynny yw, mae derbyn gwobr a mae cael enwebiad yn hyfryd, ond mae yna waith da yn digwydd lan y lawr y wlad. Ond y peth pwysig am y prosiect yma yw'r elfen yna o bartneriaeth, fi'n credu, a dyna yw nerth y prosiect, a awdurdod lleol yn adnabod bod bobl eraill weithiau mewn gwell sefyllfa na nhw i ddarparu, ac mae cydweithio yn dod â canlyniadau gwell yn y pen draw, dwi'n meddwl. Ac i'r sleid bach ola. Dyna ni, na i ddim gadael y fideo mae chwarae trwyddo'r diwedd, ond fe welwch chi rhai ag esiample o beth o'r gwaith a wneithbwyd y lluniau sydd gyda ni o'n blaen i fan hyn yw
cyfres o grwpiau a greuwyd fel rhan o brosiect yn cyflwyno, ac eto staff gwasanaeth ieuenctid yma oedd yn rhan o drefnu'r noson yma, bandiau fel mae'n digwydd bod a greuwyd ar gyfer perfformio yn Tafwyl yw rhain, ond wedi dod drwy'r ysgolion, ac mae yna brosiect tebyg ar y gweill eto eleni, ond y peth pwysig yw bod e'n rhoi cyfleoedd i bobl ifanc yn bob maes yn gymdeithasol ac i ddod at ei gilydd yn mwy na cerddoriaeth, ond mae'r fideo yma rhyw 2 neu 2 munud o hyd. Fi'n sylweddoli bod amser yn prin i chi, ond fi'n siŵr bod e'n rhoi rhywfaint o flas o'r math o ddarpariaeth sydd wedi digwydd. Hapus i gymryd unrhyw gwestiynau os oes na gwestiynau. Diolch Eileen, a mae hwnna'n enghraifft wych fel ti'n gweud o waith bartneriaeth, a dwi'n meddwl bod hwnna'n sylfaen da, rhywbeth i ni gadw mewn golwg ar gyfer ein trafodaethau neu'n grwpiau ni cyn hir, y potensial yna i gydweithio, adnabod bylchau, a datblygu partneriaeth wedyn sydd yn mynd ati gwrdd ag anghenion pobl ifanc mewn ardal penodol. Felly diolch yn fawr Eileen am hynny. Mae chydig o sylwadau yn digwydd yn y chat yn barod a pobl yn ymateb. Os gewn ni amser i fynd yn ôl a trai ohonyn nhw fy newn ni, ond mwyn rhoi ychydig o amser i ni drafod hefyd, gewn ni weld sut mae amser yn mynd. Felly diolch yn fawr Eileen. Newn ni symud ymlaen nawr at brosiect penodol gan i'r Gobaith Cymru, a newn ni glywed a gwrando'r ffilm byr i gychwyn cyn bod Sian Morris Jones yn dweud ychydig yn fwy am y gwaith yna. Diolch. Yr urdd ydy mudiad ieuenctid mwyaf Cymru, a beth sy'n bwysig am yr urdd ydy bod ni'n sicrhau cyfleoedd i bobl ifanc ymwneud â'r Gymraeg tu allan yr ysgol. Mae'r urdd yn gweithio efo nifer helaeth o bartneriaid yn gymunedol, yn rhanbarthol ac yn genedlaethol ar hyd a lled Cymru. Gyda'n partneriaid, da ni'n diogelu bod pob plentyn ifanc sy'n siarad Cymraeg neu sy'n defnyddio'r Cymraeg yn fwy yn cael mynediad at ein darpariaeth. Mae gweithio mewn partneriaeth yn holl bwysig i ni fel mudiad mwyn sicrhau bod ni'n cyrraedd amrywiaeth eang o bobl ifanc ar draws yn holl gwasanaethau. Siamai Ieuenctid dwi. Gwaith dwi, a dyn ni'n dysgu Cymraeg. Dyn ni'n ddeallgar iawn am y partneriaeth rhwng yr urdd a'r Ganolfan Dysgu Cymraeg. Gafon ni steddfod enfawr yn y parc, a oedd o'n wych. A wedyn o'r partneriaeth efo'r urdd, oedden ni wedyn yn cael y cynnig i'n hogiau ni cael cystadlu yn yr Eisteddfod yr urdd blwyddyn dwytha. Cystadlu yn Celfach Rest, a wedi dod yn gyntaf ac yn ail, a wedi bod yn llwyddiannus iawn. Felly mae cael cynnig i gystadlu yn yr Eisteddfod wedi rhoi siawns i'n cyrcharwyr ni i mynegi hynna mewn ffordd creadigol yn y Gymraeg. Diolch. Dysglwyddo at y ti, Sian. Diolch. Diolch, Lowri. Helo bawb, bore da, Sian dwi. Dwi'n edrych ar ôl y gwaith ieuenctid a chymuned i'r urdd ers bron i 15 mlynedd bellach. Felly, dyn ni jyst yn mynd i roi chydig o amlinellu o be mae'r urdd wedi bod yn gyflawni dros yr misoedd dwytha a be nath arwain ni at y wobr yma mewn ffordd. So, fel ydych chi wedi gweld o'r fideo, mae'r urdd yn fudiad cenedlaethol sydd yn meithrin trysori ac yn gwerthfawrogi gweithio mewn partneriaeth gyda eraill. Mae nifer ohonoch chi yma bore yma yn partneriad i'r urdd wrth i'n ddarparu ar hyd a lled Cymru. Felly, chydig o ffeithiau fel chi'n gweld yn y sleid fan hyn. Pobl ifanc yw calon y mudiad. Mae llais eu hymgysylltu a'i hymdeimlad at yr urdd yn gry. Da ni'n fudiad cenedlaethol yn amlwg eto, fel dwi wedi dweud, yn gweithredu ym mhob awdurdod lleol gyda darpariaeth eang sydd yn cynnwys gwaith ieuenctid, celfyddydol, preswyl, dyngarol, awyr agored, rhyngwladol, prentisiaethau, hyfforddi, chwaraeon a gwirfoddoli. Da ni yn hail flwyddyn o'n hail ganrif erbyn hyn o ddarparu, a da ni'n enw sefydlog a chyson trwy Gymru. Da ni angen mwy o staff i ymateb i'r galw cynyddol sydd yn ein gwynebu fel pawb. Ond da ni'n falch o ddeud hefyd bod ni wedi ennill
lefel aur, mae'r cansawdd gwaith Ieuenctid, ac mae'n staff ni sydd yn y maes Ieuenctid i gyd wedi cyfrestru gyda'r EWC. Sleid nesaf, os gwelwch yn dda. So, urdd i bawb, da ni ar hyn o bryd yn gorffen yn blwyddyn gyntaf o'n cynllun strategol newydd, urdd i bawb, 2023-2028. Mae urdd i bawb yn am sicrhau bod bob person ifanc yng Nghymru bod yn rhugl yn y Gymraeg neu beidio, rhywbryd yn ystod ei Ieuenctid trwy'r urdd yn profi cyswllt gyda'r Gymraeg, dealltwriaeth o'i werth, a rhoi cyfleoedd o phrofiadau yn y Gymraeg yn amlwg ac yn datblygu'n ddinasyddion cyflawn hyderus. Da ni wedi estyn allan i weithio gyda nifer fawr o blant phobl ifanc, da ni'n estyn allan i bobl ifanc ac anableddau, perthyn i'r gymuned LGBTQ+, dod o gefndiroedd diwylliannol amrywiol, sy'n aelodau o leiafrifoedd ethnic, o ardaloedd difreintiedig ac yn amlwg ynghyd â'r rheini sy'n siaradwyr Cymraeg newydd. Sy'n dweud na blaenoriaeth y cynllun yma yw partneriaethau, a drwy gydweithio gyda'n partneriad, rydym am anelu i sicrhau bod yr urdd yn perthyn i bawb, a bod yn gwasanaeth yn parhau fod yn gyfoes ac yn adlewyrchu anghenion Cymru ifanc heddiw. Yn y sleid nesaf. Jyst chydig o lyniau i chi, sy'n dangos rhywfaint o'n gwasanaethau ni yn 4 gwersyll yn amlwg, Glanllen, Llangrannog, Caerdydd a'r diweddara, sef Pentreifan yn Sir Benfro. Mae yna sôn yma am neges heddwch ac gyfeillus da sydd yn cael ei ryddhau yn flynyddol ac yn cael ei gyfieithu mewn cannoedd o wahanol ieithoedd, os sydd yn cael ei greu gan bobl ifanc. Mae'n Theatr Ieuenctid ni fanna, y cwmni. Da ni ar hyn o bryd yn recriwtio eto ar gyfer y perfformiadau eleni. Ac ar y gwylod y fanna mae gennym ni triban, sef drwy bartneriaeth yn gigs diwedd Eisteddfod yr Urdd. Sleid nesaf. So, jyst yn edrych yn ôl ar urdd i bawb, dyma'n prif amcanion strategol ni dros y 5 mlynedd nesaf. Prif bwyntiau sy'n ni'n dweud i dynnu sylw falla, mae'r urdd yn medru cynnig darpariaeth cyson a chytbwys trwy Gymru, gyda staff ar draws Cymru, sy'n ateb gofynion ac anghenion lleol yn amlwg ond yn hefyd yn genedlaethol. Mae llais yn aelodau ni'n bwysig iawn o fewn yn darpariaeth ni. Fydden ni byth yn gallu gwneud beth da ni'n gwneud heb yn gwirfoddolwyr ni. Felly rydyn ni'n sicrhau llwybrau cefnogol ac uwchsgilio i'n gwirfoddolwyr ni. Na i edrych eto wedyn ar yn gweithlu ni a sut da ni'n edrych ar newyddofodiad a siaradwyr Cymraeg llai hyderus. So ni'n mynd i'r sleid nesaf eto. So o ran rhannu'n arfer da, yn natganiad Jeremy Miles, nodwyd bod Llywodraeth Cymru a'r Bwrdd Gwaith Ieuenctid yn adeiladu ar y sylfaen dystiolaeth ynghylch cyfranogiad pobl ifanc a'r strwythurau presennol ar gyfer llywodraethu gwaith Ieuenctid ynghyd ar lefel y ddarpariaeth ar gynigir ar hyn o bryd drwy gyfrwng y Gymraeg. So, jyst yn edrych ar enghreifftiau o arfer da yn rhan ni, y sleid nesaf, mae'r cymhelliad un o adroddiad tyfynol o Bwrdd Gwaith Ieuenctid dros dro, mae'n sôn dylai Llywodraeth Cymru sefydlu strwythur llywodraethu a gaiff ei arwain gan bobl ifanc ar gyfer gwasanaethau gwaith Ieuenctid yng Nghymru. Yn 2021, ar ni fel yr urdd ddiweddaru'n strwythur llywodraethu a newidwyd a chryfhawyd llais ein pobl ifanc yn penderfyniadau ni. So, mae pobl ifanc erbyn hyn agosach at y penderfyniadau sydd yn effeithio ac yn lleisiau cryf, doeth a chyfranogol ar ein bwrdd ymdderdolwyr a'r 6 bwrdd strategol o fewn ein strwythur ac ilch gorchwil llywodraethol. Felly trwy alwad agored gathon ni, wel erbyn hyn, mae yna 38% o holl fyrddau'r urdd aelodau rhwng 18 a 25 oed. A maen nhw gefndiroedd amrywiol ac yn gynrychiadwy o Gymru. Sleid nesaf. Jyst o ran hynny hefyd, o ran y cyfranogi, mae Fforwm Ieuenctid ar draws Cymru yn cael ei arwain gan staff ar lawr gwlad. Mae hein yn amrywio o ran y modelau, ond mae'n adlewyrchu'r deiryddiaeth Cymru, y dosbarthiad a lleoliad siaradwyr Cymraeg ac i ymateb i amserlen brysur pobl ifanc, ond dyma'r ffordd da ni'n trio cael llais pobl ifanc ar lawr gwlad hefyd.
So wrth edrych ar recriwtio, nathach chi weld Iwsif yn siarad ar ddechrau'r fideo. Mae Iwsif yn gweithio i'r adran Myned 3, yn gweithio gyda'i gilydd ynghyd â nhw oedd yn gyndisgybl o Ysgol Ffitalen yn Rhebiwt yn Caerdydd. Mae'n byw yn Rhebiwt yn Caerdydd. A maen nhw'n cynnal gweithgareddau mewn cymunedau amrywiol yng Nghaerdydd sy'n sicrhau bod yn cynnig ni'n hygyrch a drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. A'r ffordd da ni wedi gwneud hyn ydy drwy bartneriaethu gyda'r ganolfan dysgu Cymraeg i oedolion. Drwy'r bartneriaeth, da ni wedi gallu cyflogi tiwtor Cymraeg sydd yn rhoi gwersi Cymraeg dyddiol i staff ac hefyd yn gloywi iaith y staff yna sy'n llai hyderus yn y Gymraeg. Da ni hefyd yn cefnogi yr criw ffoduriad o Ukraine ac Afghanistan ddoth i'r urdd hefyd. Nath ni roi llochas iddyn nhw dros y blynyddoedd dwytha, so mae nhw hefyd yn derbyn yr un peth ac yn cael cyfleoedd o fewn yr urdd. Sleid nesaf. Arfer da hefyd sy'n ni'n deud ydy yr adran yr ochr brentisiaethau. Yr urdd ydy darparu'r brentisiaethau mwyaf y trydydd sector yn y Gymraeg. Daeth yr angen i sefydlu oherwydd y diffyg staff methu recriwtio a eisiau rhoi cynnig llwybrau gyrfaol yn y Gymraeg i bobl ifanc sydd yn siarad Cymraeg ac oedd ddim eisiau mynd i'r brifysgol. Erbyn hyn, da ni'n darparu 149 o brentisiaethau i unigolion ac yn gweithio o 52 o gyflogwyr. Da ni wedi lansio ein prentisiaeth Gwaith Ieuenctid llynedd, a mae gennym ni 16 o swyddogion yn mewnol yn gwneud y rhaglen lefel 3 ar hyn o bryd, a da ni newydd ddechrau hyfforddi 21 oedolion drwy 7 sefydliad allanol hefyd. Yn amlwg mae'r hwb sgiliau hanfodol yn rhan o'r gwaith prentisiaethau, a dwi jyst yn teimlo mae dyma'r gweithlu y dyfodol, maen nhw'n rôl model i bobl ifanc ac yn medru uniaethu hefo'u cymunedau hefyd. Sleid nesaf. So, just isio fatha atgyfnerthu rili chydig o bethau. Da ni'n falch iawn o fod wedi ennill yr gwobr categori rhegoriaeth yn gweithio'n rhanbarthol a chanedlaethol. Oedd yn glod mawr i ymdrechion yn staff ni ac hefyd yn partneriad ni wrth i nhw fod yn hapus iawn i gydweithio efo ni. Mae sicrhau presenoldeb cenedlaethol ym mhob sir yng Nghymru yn rhoi sylw haeddiannol i'r anghenion lleol ac yn agor drysau hefyd i gyfleoedd ac yn datblygu cymunedau iach. Dwi'n teimlo bod hyn oll wedyn yn atgyfnerthu Cymraeg 2050 ac polisi ar llywodraeth a nodau llesiant deddf, llesiant cenedlaethau'r dyfodol. So, y ffordd ymlaen, sy'n jyst yn cael gorffen drwy gynnig falle ffordd ymlaen o'n profiad ni yn yr urdd yn y maes yma. Da ni'n gyfarwydd iawn a beth yw'r heriau a'r rhwystrau. Ond yn bwysig hefyd, dwi'n meddwl bod ni wedi edrych ar y cyfleoedd yn enwedig dros y blynyddoedd dwytha, a mae hwn yn rili bwysig i ni i gyd bod yn edrych ar y cyfleoedd wrth symud ymlaen. Yn amlwg bod angen gwell ymateb a gall ateb ar gyfer gwasanaethau i bobl ifanc yng Nghymru. Da ni angen un sy'n seiliedig ar ei hawliau i fynychu ac ymgysylltu â gwaith ieuenctid yn y Gymraeg. Ac i rai hynny sydd yn siaradwyr Cymraeg newydd, yn amlwg mae eisiau iddyn nhw gael y gefnogaeth ar lawr gwlad ac drwy Gymru i fod yn rhan o bethau Cymraeg. So neges ni, dwi'n teimlo, ar hyn o bryd ydy bod angen fframwaith strategol ar gyfer darpariaeth gwaith ieuenctid cenedlaethol yn y Gymraeg. Da ni eisiau edrych bod yna fframwaith sy'n cynnwys cefnogaeth ieuenctid a llwybrau at bartneriaethau a chefnogaeth bellach. A bod ni angen cyllido sefydlog hir dymor i bawb sydd yn cyfrannu at is-adeiledd darpariaeth yn y Gymraeg. A gyda holl waith ardderchog y bwrdd gwaith ieuenctid ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod ni'n amser i ni gyflawni dros bobl ifanc yng Nghymru ac i roi cynnig gorau o'r agoriaeth ar gyfer gwaith ieuenctid yn y Gymraeg i bobl ifanc Cymru. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch Sian, a mae'n wych gweld y trastoriad y waith gan yr urdd ac wrth gwrs o'ch chi'n rhan o y gwaith gyda ECFT hefyd, y prosiect cynt. A mae sylwadau Ola Sian fyna yn arwain ni'n dda iawn i fewn i'n sesiwn Ola ni heddi, sef cyfle i chi drafod mewn grwpiau llai. A dyn ni wedi gosod 2 gwestiwn o flaen llaw i chi ystyried
sut gallwn ni fod yn cynllunio'n strategol ar y cyd a beth yw rhai o'r rhwystrau'r heriau yna. A dwi'n meddwl bod y sefydliadau i gyd wedi amlinellu rai o'r cyfleoedd a rhai o'r heriau'r rhwystrau yna yn barod bore yma. Ond fe fyddwn ni nawr yn rhannu mewn i grwpiau trafod am ryw 20 munud. Mae'r amserlen yn fynd yn mwy ac yn fwy tyn, achos bydde fe'n dda cael ychydig o adborth nôl ar y diwedd. Felly, fe fyddwn ni'n rhannu chi nawr mewn i grwpiau, os allai ofyn i chi i gymryd y cyfle i ystyried y cwestiynau yna, a fel oedd Sian wedi pwysleisio hefyd fyna ar y diwedd, mae diddordeb mawr gyda ni gyd i glywed beth yw'r cyfleoedd yna i ni weithio'n agosach mwyn cynyddu'r gwasanaethau sydd ar gael trwy gyfrwng Gymraeg. Felly cymerwch y cyfle bore yma i gyfrannu at y jambod ac i drafod yn eich grwpiau chi, a fe ddewn ni nôl ychydig cyn y diwedd i gael bach o adborth cyn cloi heddi. Felly diolch yn fawr, fyddwn ni gyd yn diflannu yn awtomatig gobeithio mewn i grwpiau trafod, a fe welwn ni chi nôl mewn rhyw 20 munud. Croeso nôl, dwi'n meddwl bod ni gyd bron yn ôl yn y brif stafell cyfarfod, falle chydig yn fwy i ddod. Ond diolch yn fawr iawn am gymryd rhan yn y sesiwn trafod. Fi'n gwybod dyw e ddim yn amser sylweddol i drafod, ond mae heddiw yn gyfle i gychwyn y sgwrs ac yn sylfaen da i ni barhau i drafod ar y cyd dros y flwyddyn nesaf. Ymddiheuriadau hefyd bod ni yn ychydig tu ôl o ran yr amserlen sydd wastad yn digwydd yn rhai o'r weminarau yma pan mae pobl yn awyddus i drafod a clywed am enghreifftiadau da. Felly, os allwch chi fod yn amyneddgar gyda ni a just falle aros am ychydig mwy o funudau, fi'n gwybod bod rai ohonoch chi'n gofod gadael a diolch yn fawr am eich amser. Ond dyn ni'n mynd i fynd at hwyluswyr y grwpiau trafod, un ar y tro yn gyflym iawn, a just gofyn i chi falle i danlinellu un neu ddau bwynt o safbwynt y cyfleoedd sydd gyda ni i fod yn cydweithio. Felly, os ewn ni at grŵp 1 yn gyntaf, dwi'n meddwl bod ni'n gallu tynnu lan eich jambod chi. Dwi'n meddwl Amanda oedd yn hwyluso grŵp 1, os ydw i'n iawn. Fe fydd y jambod ar agor tan dechrau wythnos nesaf, felly fydd pobl yn gallu parhau i gyfrannu atyn nhw, a falle bod rai ohonoch chi wedi gwneud defnydd neu ddim. Ond os allan ni fynd at grŵp 1 a jyst cael falle 2 bwynt cyflym o ran y prif beth a hoffech chi danlinellu. Diolch. Diolch, Lowri. Y 2 pwynt hoffwn i ddweud yw oedd yn amlwg bod angen i Lywodraeth Cymru ystyried yr arian hir tymor. Felly, bod eisiau cynllun strategol ariannu tymor hir mwyn gallu datblygu'r gwaith ieuenctid cyfrwng Cymraeg i ni'n cynnal a gallu ychwanegu at y gwasanaethau sydd ar gael yn barod. Roedd yn bwysig o fewn y grŵp bod ni'n cael y cynrychiolaeth da o ran partneriaid sydd yn rhan o'r WESP, ac hefyd roedd trafodaeth ar y funud olaf o ran y pobl ifanc sydd ddim yn ymgymryd â phrosiectau ieuenctid. Felly rheina sydd yn neat a bod angen datblygu mwy o weithwyr fel detached youth workers i fynd allan i siarad gyda nhw i hybu'r cyfleoedd sydd ar gael iddyn nhw ac annog nhw i manteisio o'r cyfleoedd. Diolch Amanda, diolch am grynhoi hwnna'n gyflym. Just i wneud yn siŵr, falle bod rai ohonoch chi sydd angen cyfieithu yn gorfod ail ddewis o ran y cyfieithu, just to make sure that those of you who need the translation may need to choose that channel once again because you've been returned to the main room. So just make sure that you've done that. Diolch y fawr Amanda. Os ewn ni at grŵp 2 ac i Sian ac eto just i grynhoi falle 2 bwynt chi eisiau tanlinellu. Iawn, o'i fod yn fyr, just i ailadrodd be oedd Amanda dweud, yr ariannu tymor hir oedd ffocws grŵp ni, ddweud y gwir, a bod hi'n anodd i ymrwymo i cymwysterau gwaith ieuenctid a trio sicrhau bod ni'n darparu gwasanaeth trwy gyfrwng Cymraeg hefyd, a jyst cydnabod bod na wahanol ofynion rhwng ieithyddol o ran cyrff cyhoeddus a trydydd sector, a bod hwnna'n gallu bod yn her hefyd. Ond dwi'n meddwl bod dim yn dod yn ôl at bod angen arian fwy hir dymor mwyn fath o cynllunio'n strategol yn
A hefyd sicrhau bod ni'n cyfro Cymru gyfan a bod yna gysondeb ar draws Cymru gyfan, dim ots lle mae person ifanc yn byw. A'r cyfan, dyna be oedd o. Diolch. Diolch Sian, ac os ewn ni at grŵp 3 ac i grŵp Eleri. Diolch Lowri. Yr un peth ar grŵp eraill ynglyn â cyllid, ond hefyd ychwanegu y ffaith bod bydde fe'n da yw bod beth sy'n mynd mlaen ar draws y wlad yn ôl pob cyngor sir, fel bod arfer da yn gallu cael ei rhannu a syniadau yn cael ei rhannu rhwng ardaloedd, a hefyd beth yw'r gofynion, what are the expectations oedd yn dod lan lot, os yna fel rhyw fath o safon o darpariaeth bydde o fydd, yn credu falle bydde hwnna'n helpu, oedd yn dod ar draws bydde hwnna'n helpu falle to eliminate some of the fears o gwmpas creu darpariaethau Gymraeg o fewn eu ardaloedd nhw. Gwych, diolch Eleri, ac os ewn ni at grŵp 4 ac i grŵp Grant. Yeah, hi everyone. I know it wasn't a competition, but I know we probably got more post-it notes than everyone else. But no, really enjoyed that discussion. A few key points that we wanted to talk about was under the first part was planning, but planning collaboratively. So planning together, so we can increase that Welsh language offer. The opportunities we discussed working in partnership. And we also discussed increasing the incidental Welsh on offer. And I know that came up in yesterday's slide earlier around that 10% to 20%, speaking a little bit of Welsh in their daily life. The third one, the barrier, there were two things that came up quite strongly was young people perhaps not wanting to speak Welsh in that youth workspace. But also, youth workers, qualified youth workers, but also qualified youth workers who can speak Welsh. I think that's a big barrier that is a sector-wide issue that we need to look at. So, diolch yn fawr. Thanks. Diolch Grant. Ac ymlaen yn gyflym i grŵp 5 ac i grŵp Catrin. Diolch yn fawr iawn. Oedd yr rhan cyntaf sgwrs ynglyn â annog bobl ifanc i siarad Cymraeg, a gyllwn ni'r sgwrs fwy cyffredinol ynglyn â annog fwy o bobl i siarad Cymraeg, bobl ifanc, ond hefyd y gwahaniaeth daearyddol o ran Gogledd Cymru ac yn y cymoedd de Cymru. Hefyd, i beidio anghofio'r cadarnleoedd Cymraeg, bod angen eu cefnogaeth ac anogaeth. Yn dilyn pwynt Grant, wnaethon ni siarad am bwyty sgiliau a staffio a bod na brynder o weithwyr ieuenctid wedi cymwyso i lefel 6, bod y nifer ac uwch bod y nifer yn isel iawn, a bod dyle gwaith ieuenctid arwain neu bod yn siampl cryf a phwerus i sectorau eraill ac i arwain y ffordd. A hefyd, ac yn ola, ni ddylid byth berniadu Cymraeg bobl eraill a gyda ni sgwrs ynglyn â hynny. A pa mor bwysig yw i creu wyrgell cywir fel bobl ifanc yn teimlo bod nhw'n mewn lle cyfforddus a saff i ddefnyddio'r Gymraeg heb berniadaeth. Gwych, diolch Catrin. Ac yn olaf i grŵp 6 ac i 4. Okay, I'll just go through the opportunities quickly. And we came up with linking with educational settings to increase awareness of Welsh in the workplace, so working with schools and other settings to promote not only youth work as a career, but other careers as well. And obviously the benefit of being a Welsh speaker to create more Welsh-speaking qualified youth workers. And then the other one was sharing good practice like we've done this morning, or like we've heard this morning, about what works really well in some local authorities and how that can be adapted to meet the local needs, because obviously what works in one local authority or one area of Wales may not automatically work in other areas, but using that good practice and adapting it as needed. Gwych, diolch yn fawr Bedwyr. A
Diolch i'r hwyluswyr i gyd am eich gwaith bore yma yn arwain y grwpiau trafod ac am fwyd yn ôl yn gyflym iawn. Dyna ni'n dod at ddiwedd y webinar bore yma, a diolch i bawb am eich ymenedd ac yn aros bach yn hirach na'r disgwyl. Dyn ni wir yn gwerthfawrogi eich amser bore yma ac fel o'n i'n gweud ar y dechrau, dyma dechreuad i'r sgwrs yma a fydd mwy o gyfleoedd yn y misoedd a'r flwyddyn i ni ddod at ein gilydd eto i drafod ac i drafod cynyddu gwaith ieuenctid cyfrwng Cymraeg yn benodol. Diolch i'r cyflwynwyr hefyd am eu hamser bore yma. Mae wedi bod yn wych gweld enghreifftiau arfer da fel sbardun i rai o'r trafodaethau yna ac i Promo Cymru hefyd am yr holl arweiniad a'r gefnogaeth technegol bore yma. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld y sesiwn yn fuddiol, yn sicr dyn ni fel y grŵp cyfranogiad gweithredu o ran y Gymraeg wedi, ac fe fyddwn ni'n bwydo nôl ac yn darparu crynodeb o'r sgyrsiau bore yma i bawb oedd wedi mynychu ac yn sicr fydd y recordiad ar gael hefyd. Yn ola, mae'r jambod yn mynd i fod ar agor tan ddiwedd dydd Llun, dwi'n meddwl, felly os oedd sylwadau falle sy'n taro chi yn hwyrach heddi neu fori, plis ewch nôl at y ddolen i gyfrannu fel bod ni'n gallu ystyried yr holl sylwadau yna. Ond diolch yn fawr i chi a gobeithio gewch chi gweddill diwrnod da iawn. Diolch yn fawr.